Honda Odyssey, el 3.5. Este sonido lo vamos a reparar. Mira que chavales. Bueno chavales, vamos a ocupar el 19, el 10, un rechecito. El 19 es para mover el cigüeñal. Vamos a dar poquito juego para que se mueva poquito la banda. Cualquier cosita la vamos a mover. El dado 10 para quitar los dos tornillos que agarran el tensor de la banda, que vienen siendo esos dos tornillos. Está uno, dos, se quita al momento de ponerlo para atrás, se pone uno y luego ya es cuando le mueves al cigüeñal, pones el 19 aquí en este tornillo, le das poquito juego nomás para que agarre movimiento la banda y puedes instalar el tensonador de la banda del tiempo con la Honda Odyssey 2015. Aquí aflojamos uno. El otro. Bueno, pues ya estando flojos el tornillo de abajo, ahí se deja así más o menos. Tenemos esta con la que vamos a hacer presión para arriba. Y ya un ladito damos vuelta número 10 aquí. Haciendo presión. Llegaron como botó. Ahí nomás, no es mucho lo que bota, nomás es poco. Y aquí vamos a sacar el tensor. Viene aquí, viene. Ahí está. Vamos a ponerlo. Y listo, ya quedó.